Otetaan take 2. Otetaan take 2. Pistä Meikkasen Maikkonen. Pistä. Meikka. Se. Maikkonen. Pistä Meikkasen Maikkonen. Pistä Meikkasen Maikkonen. Kimi! Lähti! Starttale! Kimi lähti starttale! Kimi lähti starttale! Pistä Meikkasen Maikkonen! Pistä Meikkasen Maikkonen! Kimi lähti starttale! Kimi lähti starttale! Pistä Meikkasen Maikkonen! Kimi lähti starttale! Kimi lähti starttale! Pistä Meikkasen Maikkonen! Kimi lähti starttale! Kimi starttaa se! Kimi lähti starttale! Koska Meikkasen Maikkonen! Ei oo mitään silmät, Kimi lähti starttale! Kimi Meikkasen Maikkosen! Ja lähtee se starttale! Kimi lähti starttale! Hello.